Les émois d'une voix. Saison 1, épisode 1. Parlez-moi d'amour. Mais moi, je voulais juste te parler d'amour. C'est elle qui soupire et finalement se tait. Je je t'aime, même la grammaire m'éloigne de toi, et tu t'es défilé par l'effet magique d'une apostrophe. Je, moi, elle, comme il est convenu de l'appeler ici, nous restons là à te voir basculer. Entre je, moi, elle et l'amour, t'es-tu senti protégé? T'es-tu senti étouffé? Peut-être même menacé? Tu m'as aussitôt repoussé, entre sujet, verbe et complément, me privant ainsi de l'objet de mon amour. Ce je te aime, je t'aime, n'a pas pénétré ton cœur. Je l'avais cru, Sésame, ouvre-toi, comme une invitation, et non une effraction. Le code a changé, ce fut ta vérité. Visiblement, je n'avais pas la clé. Cette phrase « je t'aime » qui ne demande pourtant pas de réponse, bien sûr, est plus sournoise qu'il n'y paraît. Je t'aime, et toi tu m'aimes? Dis-le-moi, redis-le-moi encore, ou rien qu'une seule fois? Un peu, beaucoup, à la folie. Je te préviens, le pas du tout ne fait pas partie de mon vocabulaire. Lorsque je l'ai prononcée, cette phrase anodine, presque à mon insu, je la souhaitais synonyme de joie, sur un air de « tu es important à mes yeux, essentiel à mon âme », je me tiens là, devant toi, et je n'ai que cette parole porteuse de confiance à t'offrir. Se mettre à nu n'est pas ce que l'on croit. Se mettre à nu, c'est se dépouiller de toute retenue, honte et faux semblant, d'un reste de pudeur. Se dépouiller. Deux âmes, face à face, un regard et quelquefois un assentiment silencieux, seul au monde, en faisant partie, lié en un sentiment d'amour, enfin corps à cœur, cœur à âme, reliés. Et pardon si le cœur s'emballe, pardon si ce sentiment amoureux tout à coup devient pesant à entendre quand il passe de l'amour à l'obsession de l'amour. Pardon si cette attirance romantique se meut en un désir démesuré, en des mots troublants qu'on déverse. L'amour ne se quémande pas, pardon. Il est vrai que je suis tombée en dépendance, sous l'effet de cet amour inattendu et encombrant. Besoin de toi, envie de toi, probablement les deux à la fois, et le cortège des non-dits inavouables. Rendez-vous dans les rêves, où tout est permis, où tout est exaucé. Je m'y glisse alors que tu m'y précèdes. Chut, ça se mérite l'amour.
Elle prend alors un texte qui la fait frissonner et se met à lire à voix haute pour lui, l'absent si présent. Un extrait de la grammaire est une chanson douce d'Éric Orsena. Elle était là, immobile sur son lit, la petite phrase bien connue, trop connue, je t'aime. 3 mots maigres et pâles, les 7 lettres ressortaient à peine sur la blancheur des draps. Il me sembla qu'elle nous souriait, la petite phrase. Il me sembla qu'elle nous parlait. Je suis un peu fatiguée. Il paraît que j'ai trop travaillé. Il faut que je me repose. Allons, allons, je t'aime, lui répondit monsieur Henri. Je te connais. Depuis le temps que tu existes, tu es solide. Quelques jours de repos et tu seras sur pied. Monsieur Henri était tout aussi bouleversé que moi. Tout le monde dit et répète « je t'aime ». Il faut faire attention aux mots, ne pas les répéter à tout bout de champ, ni les employer à tort et à travers, les uns pour les autres, en racontant des mensonges. Autrement, les mots s'usent, et parfois, il est trop tard pour les sauver. L, E majuscule, 2 L, E, referme son livre, et durant quelques secondes, elle s'est entendue être appelée « je t'aime ». L, E majuscule, 2 L, E, écrit encore et toujours. Et je n'ai même pas vu la reine. Je nous entends encore fredonner ou chanter à tue-tête dans une ronde qui comptait mes 2 cousines, jumelles dans leur blondeur et le bleu de leurs yeux, mon cousin du même âge que moi, à quelques jours près. J'étais si fière d'être l'aînée. Et moi, et moi, et moi, si émue et excitée, comme toutes les fois où il s'agirait d'amour. Le texte de cette comptine peut paraître bien désuet. Pourtant, combien mon cœur battait à chaque fois que je me retrouvais au milieu de cette ronde improvisée. Le palais royal est un beau palais où toutes les filles sont à marier. Mademoiselle est la préférée de monsieur qui veut l'épouser. L'essentiel était dit. Un palais, celui d'un roi, ses filles, des princesses, seraient les heureuses élues d'un hypothétique prince. L'affaire y paraissait rondement menée. Et mon cœur battait si fort, et mes joues rosissaient d'un plaisir encore inconnu, mais déjà entier. D'où me viennent ces images et pourquoi? J'avoue ne plus bien le savoir. Néanmoins, je pressens, je n'avais alors que 8 à 10 ans, que ça se jouait là, l'histoire d'une vie, ma vie, une quête d'amour inassouvie. Aujourd'hui, consultant mes oracles intérieurs, j'ai soliloqué. En route pour la bonne aventure.
Je suis là, dans cet état de rêve, entre perte de vigilance et sommeil pas encore trouvé, face à toi, tourmenté par cette constante culpabilité mienne qui a bien dû naître avant moi. Toi, tu as en main un boomerang. Qu'est-ce qui te revient ainsi? Je te tends un cadeau de bienvenue, mais qui est arrivé le premier? Tu vois, je fais tout à l'envers, face à cet homme que toi, tu veux bien me montrer. Est-ce toi le cadeau? Toi, l'homme? Et un cadeau si lourd de conséquences. La situation m'échappe, dans la soudaineté de l'instant. Et si je me sens loin, tu as tiré la carte retour. À quoi joues-tu? Quelquefois, il est vrai, je crois atteindre cette tranquillité du cœur et de l'esprit, quand je crois te voir entr'ouvrir la porte de tous mes espoirs désirants. Miroir, mon beau miroir, que me renvoies-tu? Je ne vois que le rien, le vide silencieux de l'absent. Et je me mets à prier. Je prie comme l'on prêche dans ce désert affectif que je me surprends à aimer un peu de quelque chose dans ce lien, ce rien, sans me rendre compte que c'est moi ce quelque chose, rejetée souvent, amoureuse et vibrante malgré tout. Dans le secret de mon âme, tu restes le bien-aimé. Qui fait la guerre à qui et pour gagner quoi? Lequel juge l'autre? Pour moi sonne le glas, à toi les lauriers. Et le temps passe, et les larmes ont coulé beaucoup, longtemps. Tu as à nouveau la main, le miroir magique te protège. Mais tu as réveillé mon âme, folle d'amour, fougueuse et impétueuse. Miroir contre miroir, le mien m'a renvoyé la fulgurance inouïe de ton sourire et de tes yeux. Je conserve en moi cet état de fascination, troublant, bien qu'incompréhensible. T'accorder une chance, c'est aussi me l'accorder. Un jour, sais-tu, brandir ton bouclier n'y changera plus rien face à cette fatalité de nos destins qui nous échappe. Seule la joie immense de nos deux âmes retrouvées. Je te tends mon miroir comme un compromis de vie dans lequel tu te retrouveras. Je détiens à présent le miroir magique et je ne vois que moi. Fin de tirage. Les émois d'une voix, saison 1.